Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Президент Бибылты Анатолий хайад исы Санкт-Петербурджы экономикон форумы. Уӕнгты хӕрзарӕзтад. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты дарддӕр дӕр кусынц горӕты уынгты арӕзтадыл. Хуссар Ирыстойнаг спортсменты ӕнтыстытӕ. Дыууӕ сыгъзӕрин ӕмӕ фондз ӕвзист майданы рамбылдтой уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ӕппӕтуӕрӕсеон турниры. Санкт-Петербурджы уагъд цӕуы ӕрвылазон экономикон форум. Хӕццӕ исынц дунейы бӕстӕты минӕвӕрттӕ, политиктӕ, амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Форумы хайад исынц Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Санкт-Петербурджы экономикон форумы хайад исынц Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ хӕсгӕнӕг Сергей Меняйло дӕр. Дыууӕ ирон республикӕйы сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ ирон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ бацыдысты Малаохты Мады Майрӕмы аргъуанмӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой Беслӕны ӕдзард сывӕллӕтты номыл цыртыл. Уый аргъуаны кӕрты ӕвӕрд ӕрцыд 2007 азы. Мады Майрӕмы аргъуаны кӕрты цыртыл дидинтӕ сӕвӕрыны фӕстӕ делегацийы минӕвӕрттӕ ссыгътой цырӕгътӕ. Ӕрвылаз дӕр цырты раз уагъд ӕрцӕуы фыдохы митинг. Петербурджы цӕрджытӕ дидинтӕ сӕвӕрынц цыртыл ӕмӕ ссарынц амӕттӕгты рухс ном. Уыцы бон ма Бибылты Анатолий интервью радта Санкт-Петербурджы экономикон форумы фӕзуаты иууыл егъаудӕр информацион агентадтӕй сӕ иуӕн. Федералон агентады фарстыты ӕхсӕн сты форумы нывӕзтыты фӕдыл экономикӕйы райрӕзты перспективӕтӕ, ӕддагон ӕмӕ мидӕггагон политикӕйы фӕдыл фарстытӕ. Форум уагъд цӕудзӕн фыццӕгӕм июньмӕ. Ацас форумы мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц Конгрессон равдыстон центр Экспофорумы. Сӕйрагдӕр темӕ у «Снова вместе. Экономика новой реальности». Паддзахады сӕргълӕг Бибылты Анатолий хайад исы пленарон рабадты дӕр. Афтӕ ма форумы фӕлгӕтты фембӕлдзӕн политиктӕ ӕмӕ амалиуӕггӕнджытимӕ. Плитьяна Куымӕридтаты Фадима информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Пӕрӕстаты Манана ӕмӕ кафедрӕйы доцент Тыбылты Иналы чингуыты презентаци. Презентацийы фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд паддзахадон университеты уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Пӕррӕстаты Мананайы чиныг «Новая концепция войны. Кавказские войны рубежа 20-21 веков в батальной прозе русских, чеченских и югосетинских авторов» презентации. Ӕрӕмбырдӕвджыты размӕ ма хаст ӕрцыд кафедрӕйы доцент Тыбылты Иналы монографи «Генезис и эволюция малоэпической формы в осинской литературе конца XIX – начала XX веков». Чингуытӕ дзурӕг сты нырыккон зонады актуалон темӕтыл. Пӕррӕстаты Мананайы чиныг мыхуыры рацыд ацӕугӕ азы Цӕгат Ирыстоны. Йӕ тираж у 300 чиныджы. Презентацийы хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, зонадон куысты гуырахст у егъау, уый фӕстӕ ӕрцыд Кавказы хӕстыты фӕдыл, фӕлӕ сӕйраг хъуыды уӕддӕр здӕхт ӕрцыд Цӕцӕны хӕстмӕ. Философийы кафедрӕйы доцент Дзугаты Къоста Пӕррӕстаты Мананайы чиныджы фӕдыл йӕ рецензийы банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕцӕйнаг ӕмӕ хуссарирыстойнаг авторты хъуыды стӕм хатт свӕййы басгарынӕдты темӕ, ӕмӕ уый йӕ монографийы у зонадон ногдзинад. Книга представляет собой, коллеги, именно научное издание. Речь идет о научном тексте. Вот это, на мой взгляд, забывать не стоит. Новая концепция войны, заявляется автором. Это очень интересная, я бы сказал, такая научная, новаторская линия. Отдельная глава посвящена анализу того, как показаны представители чеченского этноса в современной батальной прозе. Басгарынӕдтӕ хицӕндзинӕдтӕй иу у хӕцыны концепцийы проблемӕ сахуыр кӕнын, ӕмӕ ӕрмӕст ӕдде ӕмӕ уырыссаг авторты сфӕлдыстады нӕ, фӕлӕ ма мидӕгӕй дӕр. Дзырд цӕуы цӕцӕйнаг ӕмӕ хуссарирыстойнаг фысджыты цӕстӕнгасыл, кӕд цӕуыдысты хӕстон цауты ӕвдисӕнтӕ. Пӕррӕстаты Мананайы ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕстон кады жанр у рагон ӕмӕ райдыдта тӕтӕр-монголтимӕ хӕсты рӕстӕгӕй. Вот эти воинские повести, они бесконечны на всех эпохах развития истории Руси и нашей собственной биографии тоже. Вот. Почему деградация? Потому что если в начале, а мы осетины люди пафосные, имеем отношение прямое, на мой взгляд, к античному миру, вот, в какой-то мере то, что там происходило в те средневековые годы, где герой должен был быть героем, Во времена Владимира Мономаха ходить в походы для того, чтобы упражнять душу, волю и силу и так дальше. То есть трудиться, это называлось трудиться. И когда ты читаешь о том, как звереет человек на войне, и как соскакивает он с человеческого, где его брат мечтает, чтобы убили брата, чтобы ему наконец в руки попалось его оружие. И таких моментов очень много. Понимаешь, что есть вещи, которые каким-то образом могут быть облагорожены нашим трудом, нашим вниманием, нашими оценками. И спасибо вам огромное. Стыр цымыдис сӕвзӕрын кодта кафедрӕйы доцент Тыбылты Иналы зонадон куыст дӕр. Монографийы рецензент, ирон литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг профессор Плиты Гацыр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ автор равзӕрста актуалон темӕ, ирон радзырдты проблемӕ, уыимӕ иумӕ ма сахуыр кодта бирӕ ӕрмӕг дӕр. Цы темӕ равзӕрста, уый та у тынг актуалон. Уыцы темӕйы фӕдыл махӕн ахуыры нывӕзты ис предмет «Проблема осетинского рассказа». Ӕмӕ цыбыртӕй куы зӕгъӕм, диссертацийы сӕйраджыдӕр цӕуынц Российы стыр фарсти. Сисиуыйагӕй ирон таурӕгъмӕ, ирон радзырдӕн кӕнӕ сӕ хицӕндзинӕдтӕ цӕй мидӕг сты. Тыхсын диссаджы хъуыдытӕ загъта Инал ацы темӕйы фӕдыл. Тыхджын бирӕ литературӕ бахаста ацы темӕйы фӕдыл. Канд национ литературӕйы фыст ӕрцыди уыдоныл нӕ, фӕлӕ ма иннӕ адӕмты литературӕйы дӕр. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали раарфӕ кодта зонадон монографиты автортӕн ӕмӕ сын загъта дарддӕр ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Вам дальнейших успехов, но успехов, которые, естественно, вы знаете, с чем работать по данной теме, чтобы такие произведения появлялись. Чингуыты автортӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим дӕр. Каждое новое издание научное – это событие в жизни университета. Сегодня у нас, можно сказать, два события, два научных издания, две книги, причем выпущенные сотрудниками одной кафедры русской и зарубежной литературы. И Тибилов Инал Сусанович и Парастаева Анна Мангызовна входят в число ведущих наших сотрудников. Фембӕлды кӕрон презентацийы хайадисджытӕн балӕвар кодтой чингуытӕ авторты къухфыстимӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты дарддӕр дӕр куыст цӕуы горӕты уынгты хӕрзарӕзтадыл. Ныр та кусынц Шанхайы микрорайоны. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Шанхайы микрорайоны Плехановы уынгыл ныридӕгӕн сӕ куыст фесты паддзахадон унитарон куыстуӕттӕ Водоканал ӕмӕ Энергоресурс. Уынгӕн йӕ дӕргъ у 152 метры. Ныр та дзы кусынмӕ ӕрывнӕлдтой паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕ. Уыдон уынгыл калынц хуыр ӕмӕ цӕттӕ кӕнынц асфальт кӕнынмӕ. Уыцы иу рӕстӕджы ма куыст цӕуы тротуарты хӕрзарӕзтадыл, ӕвӕрынц дзы плиткӕ. Проектмӕ гӕсгӕ уынг арӕзт ӕрцӕудзӕн чысыл уырдыггондӕй, цӕмӕй ӕлгӕвдӕй дӕттӕ ма ӕмбырд кӕной, фӕлӕ комкоммӕ дӕр цӕуой доллӕдӕрсӕн бынӕттӕм. Выемка земполотно уже ӕрцыди, серын подготовка под устройство дарддӕр лотоктӕ хъуамӕ сӕвӕрӕм, не подготовка байдауджыни саразын. Лотокы хсӕн ма тротуары хсӕн, ирын арӕзт кӕсы тротуары уыдоны хсӕн уже ведение возведение дорожной одежды. Тротуары плиткӕмӕ бордюртӕ объектмӕ ласт цӕуынц арӕзтадон ӕрмӕджытӕ аразӕн заводӕй. Мӕхъиты Семен мӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ объекты куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц цырддымтӕй. Уынджы фӕтӕн у 6 метры, тротуарты фӕтӕн та 2 метры. Уже выполнен довольно-таки большой объем работы. Произведена выемка земполотна, устройство тротуара уже по одной стороне и подготовка, уже какая-то часть уже подготовлена под устройство водопроводных лотков. Ӕввахс рӕстӕджы ма фӕндаг аразджытӕ ӕрӕвналдзысты Санахъойы фырты уынгыл асфальт скӕнынмӕ. Ацы уынгыл сӕ куыст фесты паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы кусджытӕ. Ныр та дзы кусынц газуадзӕн хӕтӕлты арӕзтадыл. Сӕ графиктӕ, сӕ куыстытӕ сӕхуыдтӕг план кӕнынц, мах нӕ зонӕм, кӕдӕй хъуамӕ фӕ. Ну, графикмӕ гӕсгӕ хъуамӕ фӕуой, сӕхи график сын и. Уынгыл уже Водоканал ма энергоресурс фесты сӕ куыстытӕ, ирын кусынц. Дыууӕ уынгыл дӕр куыстытӕ фӕуыдзысты дыууӕ мӕйы мгъуыдмӕ ӕмӕ суыдзысты хӕрзвадат. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Цыхуырбаты Вера, информацион рауагъд Абон. Хуссарирыстойнаг ӕвзонг богалтӕ та радон хатт сӕхи аккагӕй равдыстой ӕппӕтуӕрӕсеон турниры. Спортсментӕ рамбылдтой дыууӕ сыгъзӕрин ӕмӕ фондз ӕвзист майданы. Турниры фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы репортаж. Мӕздӕджы уагъд ӕрцыд ӕппӕтуӕрӕсеон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Хайад дзы истой Цӕгат Кавказы федералон зылды спортсментӕ. Турниры хайад райстой хуссарирыстойнаг ӕвзонг хъӕбысхӕсджытӕ дӕр. Ерысты хайад райсынмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрцыдысты 200 спортсменӕй фылдӕр. Турниры нӕ республикӕйы аккагӕй равдыстой дӕс ӕвзонг богалы. 29 30 майы уыди ерыстӕ Мӕздӕгы. Маджы мах дӕр хайад райстам. Ацыдыстӕм, тынг дзӕбӕх нӕ встречать кодтой организатортӕ. Молодцы сты сӕгдӕр. Дӕ сывӕллон акодта мӕ дӕ сывӕллонӕй авд призовойтыл ацыдысты. Дыууӕ фыццӕгтӕ райстой, мӕ фондзты ӕртыккаг бынӕттӕ райстой. Ӕртӕ семӕ кусӕм. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ Пустаборбо ма сӕуй. Фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй сумбур ирон тырыса уӕлӕмӕ схӕссой ӕмӕ фенын кӕной, ирон адӕм куыд тыхджын сты. Хуссар Ирыстонӕй турниры хайад райстой 2009-ӕм, 2012-ӕм азты гуырд ӕвзонг спортсментӕ. Сӕ тренертӕ сты Джиголаты Андрей, Гӕззаты Алан ӕмӕ Гӕджиты Артур. Уыдон дзӕвгар азты сӕ тыхтыл науӕдгай архайынц аккаг спортсментӕ схъомыл кӕныныл. Галуанты Арсӕмӕг акодта цалдӕр тохы ӕмӕ се ппӕты дӕр фӕуӕлахиз. Йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уый фӕуӕлахиз йӕ тренеры уынаффӕтӕ лӕмбынӕгӕй кӕй ӕххӕст кодта, уый фӕстиуӕгӕн. Мӕздӕг уыдыстӕм, тренер нын куы дзырдта, ӕмӕ фыццӕгтӕ хостам. Ӕртӕ сфоткъос кодтой. Пухаты Алан уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй архайы ӕхсӕз азы. Ацы рӕстӕджы уый бирӕ хӕттыты хайад райста алыхуызон турнирты. Ныр турнир уыд егъаудӕр иннӕтӕм абаргӕйӕ, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ сси уӕлахиздзау. Нӕ бон сси фенын кодтам, ма джахтар чи ахӕссыди, уый ӕрхаста результатмӕ. Тренермӕ хъуыстам Тренер Гӕджиты Артур куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ныр та сӕхи цӕттӕ кӕндзысты ӕппӕтуӕрӕсеон турниры хайад райсынмӕ. Уый уагъд ӕрцӕудзӕн июны мӕйы кӕрон Стъараполы. Хайад дзы райсдзысты 2007-ӕй 2012-ӕм азты гуырд спортсментӕ. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ уӕлахиздзаутӕ систы Дзӕуджыхъӕуы шахмӕтты турниры. Абон уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты шахмӕтты скъола «Белая ладья»-йы. Цхинвалы шахмӕтты скъола «Белая ладья»-йы схорзӕхджын кодтой цӕгатирыстойнаг квалификацион шахматон турнир «Здравствуй, лето»-йы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ хайадисджытӕ. Турниры хайад райстой скъолайы 12 ахуыргӕнинаджы, авдӕй сӕххӕст кодтой спортивон разрядтӕ, ӕртӕ та систы хъӕзтыты призертӕ. Скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ фыццаг хатт хайад райстой республикӕйӕн ӕддейӕ турниры. Леня, я тебя поздравляю. Ты выполнил третий юношеский разряд. Твоя грамота. Твой приз за разряд. И возьми вот это тоже. Леня, это тоже возьми. Надо сказать, что Леня у нас долгое время шел в призерах. Должен был вообще занять чуть ли не первое место. Но в последних двух турах, ну, пока опыта не хватает, но это придет. Тем не менее, разряд есть и результат отличный. Я тебя поздравляю, Леня. Бибилов Андрей. Самый, самый, самый юный наш участник, Андрюша, дай руку, причем набрал три очка, да? Три очка. Две победы и две ничьи, по-моему, да, Андрюша? Молодец, Андрюша, ты самый юный наш участник. Мы тебя поздравляем. Хуссар Ирыстоны шахматты федерацийы сӕргълӕууӕг, скъолайы тренер арфӕ ракодта ӕвзонг шахматисттӕн се нтысты тыххӕй. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн стырдӕр ӕнтыстытӕ уыдаид, Хуссар Ирыстоны командӕйы уӕнгтӕ кӕрӕдзи ныхмӕ куы нӕ хъазыдаиккой, уӕд. Результат был бы еще лучше, просто некоторым не хватило буквально пол очка, и то потому, что волей жребия наши же играли с нашими и отнимали друг у друга очки, а то результат был бы еще лучше. Но в целом мы констатируем, что показали вы себя очень-очень достойно. Но я вас с этим поздравляю. Преподаватели нашей школы будут уделять вам максимум внимания, будут помогать вам в дальнейшем вашем росте. И со своей стороны мы предложим максимум усилий, чтобы вы участвовали как можно в большем количестве турниров, чтобы ваши достижения становились все выше и выше. Вот вы будущее шахмат нашей республики, и даже если вы не станете профессиональными шахматистами, шахматы везде вам в жизни пригодятся. У вас вы много чего повидаете благодаря шахматам, много где будете, много друзей заведете, и в целом для общего развития будет только одна польза. Шахматты турнир уагъд цыд дыууын ӕртыккӕгӕм ӕмӕ дыууын цыппӕрӕм майы Дзӕуджыхъӕуы Ногдзауты галуаны. Турнир сорганизаци кодта ӕмӕ йӕ сӕйраг тӕрхонгӕнӕг уыд Цӕгат Ирыстон-Аланийы физикон хъомылад ӕмӕ спорты сгуыхт кусӕг Игорь Хрипков. Ацы аз турниры хайад райстой 137 сывӕллоны. Я хочу выразить огромную гордость за наших детей. Мы радуемся вместе с ними за их победу. К сожалению, не все учащиеся нашей школы смогли поехать на турнир. Турнир назывался «Здравствуй, лето». Это классификационный турнир на разряды. И если бы наших детей поехало больше, я думаю, мы приехали бы с большим количеством побед. Меня очень сильно удивил сильный командный дух наших детишек. Они не соперничали между собой, они соперничали со всеми остальными. Они все стояли в дверях турнирного зала, пока не заканчивали играть их товарищи. А когда играла наша красавица Тибилова Лана, то наши богатыри стояли у нее за спиной целой стеной и ждали, пока она закончит свою партию. Вот, мы очень ими гордимся, мы желаем дальнейших успехов, мы будем стараться и делать все, чтобы их успехи были еще лучше, еще больше. Шахматты скъола «Белая ладья» кусы ӕрдӕг аз. Ацы рӕстӕджы йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ӕрмӕст шахматтӕй хъазын нӕ сахуыр сты, фӕлӕ ма хайад райсынц горӕты ӕмӕ республикон турнирты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, республикӕйӕн ӕддейӕ ерыстӕй уӕлахиздзаутӕй рыздӕхын уыдонӕн тынг ӕхсызгон у. На турнире я получил второй юношеский разряд. Я очень ему рад. Это на соревнованиях было довольно сложно играть, было довольно волнительно и довольно сложно. Я первый раз принимал участие в соревнованиях. Мне очень понравилось. Я еще больше, я еще хочу много соревнований. Герман, а как ты оцениваешь других своих соперников? Они были сильные, достойны. Я тоже получила на турнире второй разряд. Мне тоже было очень сложно, я рада этому разряду. А ты гордишься тем, что ты единственная девочка в команде, которая выиграла к тому же? Ну да. Спорты ахӕм интеллектуалон хуыз, куыд шахматтӕ, ӕвӕрццагӕй ӕндавынц сывӕллоны размӕцыдыл. Уый ахуыр кӕны логикон хъуыдыкӕнынадыл ӕмӕ сӕрмагондӕй фӕндтӕ райсыныл. Хотелось бы выразить огромные слова благодарности за то, что они дали нам, нашим детям, возможность принять участие в турнире. И отдельно огромная благодарность за то, что они так великолепно работают с детьми. То есть они настолько хорошо взаимодействуют с детьми, что ребенок сюда просто хочет идти каждый день. И даже не учитывая то, что на улице уже лето, они с огромным желанием стремятся сюда, в эту шахматную школу. Ӕввахс рӕстӕджы шахматты скъолайы фӕнд кӕнынц турниртӕ ауадзын. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.